Craig Evans o Cwmni Bwyd Castell Howell. Yn syml o ddydd I ddydd, just gwerthu popeth ond am bwyd i'r cwmni, I fod yn honest. So, llestri, platau, glasses, lan I bethau sy'n eisiau yn y gegin, fel ffwrn a bethau fel la. Mwy na dim, gweld amrywiaeth o bobl. Mae rhyw yn wahanol pob dydd. Rhai nhw'n gallu bod yn anodd I delio gyda, ond mae hwnna'n part o swydd sy'n pawb yn syml I delio gyda, ond mae'n, ie, na'r part gore amdano fe, rili, yw siarad gyda lot o wahanol bobl. Ie, wedi dewis I weithio yn Sir Gar, jyst I, wel, y peth cyntaf mae teulu yn honio Sir Gar rhan fwyaf. A mae hwnna'n part mawr o weithio yn Sir Gar I fod yn agos I teulu yn wedi gyda plant bach a pethau fel la. Ond hefyd, mae'r opportunities I gael yn Sir Gar I wneud unrhyw beth I fod yn hollol honest. I fod yn honest, nes I ddim dewis y sector yn bwriadol, just trwy treial lot o wahanol bethau. So, dechreuais I yn rygbi, fel yn hollol honest, a wedyn mlaen I ailgylchu ar ôl ni, a wedyn nes I bach o werthu insurance, a wedyn wedi dod mewn i'r swyddin, a wedyn yn lwcus iawn os chi'n gwneud gwaith eitha teidi yn Castell Howell, mae'n edrych ar ôl chi, a wedi bod yma am 7 mlynedd nawr. Mae'n lle dda I weithio. Ni'n cael ei edrych ar ôl gan y pobl uwch ben. Wastad yn diolch am y gwaith da ni'n wneud. Yn amlwg os mae pethau ddim yn cweit yn mynd yn dda. Mae'n helpu ni I symud mlaen fyd. Dim jyst rhoi stŵr o'n i roi yn syml. Ond ie, mae'n jyst yn helpu ni mlaen datblygu swydd, datblygu sgiliau. Mae'n wneud yn haws I ni wneud y gwaith. Os mae potensiol I datblygu gyrfa, mae'n fi wedi dechrau yn gwerthu pethau non-foods yn ymwneud galw yn y sector. Mae cyfleoedd I symud lan mewn I wahanol sector yn y busnes I hunan, os ydych chi moyn datblygu a wneud sgiliau gwahanol. Ond yn syml fyd, os ydych chi moyn symud I fyny yn rhannu o'r busnes, mae hwnna'n bosib fyd. Peth mwyaf cyffroes yw, mae potensiol I ddatblygu. A dim jyst yn Castell Howell, yn Sir Gar I hunan, yn wneud pethau tebyg, neu sy'n mynd mlaen I pethau sy'n fwy technegol, neu sy'n angen fwy o sgiliau I ddatblygu mwy. A ie, mae jyst yn cyffroes bod y cyfleoedd yna I gael gyda ni. Peth bod yn ofn mewn I swydd chi'n meddwl sydd ddim yn special neu ddim yn rhoi lot o arian fel petai. Jyst treiwch rhywbeth. Yn y diwedd ffindwch chi mas beth chi'n moyn wneud a wedyn bydd chi'n gallu symud ymlaen yn y swydd yna. Mae gwahanol swyddi yn amlwg mae eisiau gwahanol sgiliau I wneud. Rygbi fel petai, mae eisiau chi fod yn rhan o tîm a neu'n siŵr bod chi'n prynu mewn I bethau mae'r tîm yn wneud tra bod chi yn datblygu sgiliau chi neu i helpu'r tîm. A mae hwnna'n rhywun peth ta pwy swydd. Mae wastad tîm petai mewn pob swydd. Mae'n amlwg bod y pethau yna, y sgiliau yna, yn helpu trwy pob swydd. Mae jyst yn dibynnu fel eich chi'n defnyddio nhw. Yr un cynnar mae'n ei wneud, peidiwch bod yn ofni dreial rhywbeth. A mae'n an syml. Bydd e ddim, mae lot o swyddi mae pobl yn edrych lawr arno, ond peidiwch bod yn ofni dreial y swydd na, achos bydd chi'n dysgu sgiliau felly bydd yn helpu mewn rhywbeth arall. O, cant y cant, mae'r sgiliau Cymraeg
fi'n lwcus, byddwn i'n gweud, bod fi wedi tyfu lan yn siarad Cymraeg ers o'n i'n, well, ers o'n wedi cael ei eni. So, fi'n eitha hapus a well, yn brod iawn bod ni'n gallu defnyddio'r iaith Gymraeg. Mae'n helpu mas draw yn wedig yn y blaen i'n sydd gyfyrddin. Mae pawb yn, well, mae lot o bobl yn siarad Cymraeg. A mae'n jyst yn helpu weithiau i torri'r ais gyda rai pobl. Mae rai pobl yn wellta ni, yn wedyn y cwsmeriad, rhai o cwsmeriad ni'n mynd i weld, mae wellta nhw siarad yn Cymraeg na Saesneg, a yn amlwg mae hwnna'n helpu. Mae lot o fanteision i'w eithaf yn sigar. Yn amlwg mae lot o lefydd ni ddim yn meddwl amdano, i chi weithio yn yr awyr iall. Fi'n bersonol yn hala lot amser yn Pembre gyda'r plant a teulu. A mae lot o swyddi sy'n gadael pobl i weithio mas yn yr awyr agored. A i fod yn onest, mae Sir Gar yn eitha da i fod yn weithio mas yn yr awyr agored. Lot o bethau i weld. Lot o sights, lot o views fel petai. Ie, mae jyst yn lle hyfryd i fyw a i weithio i fod yn onest.